Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisisa nemeko yestriker seqela leKaizer Chiefs uItiosa Ighodaro. Umfana omdala weGhodaro usechacha injury and umfana omdala now ukhumbula into yokubana ke walimala phaa nge-3 kaDisemba uba nge-3 kaDisemba umfana omdala ndiqiniseka into yokubana ke iKaizer Chiefs sayidlala phaa neChippa United. Umfana omdala waye waphuma umdlalo usephakathi zange awugqibe waye wonzakala kusukela ngoko kumfana omdala ke uzothi ga ngoku sengaphandle. Now ukhumbula into yokubana ke iGhodaro lo sithetha ngaye akakaphefumi ngale ndlela alindeleke ngayo phaa kwiKaizer Chiefs. Abanintsi ke banexhala nge-injury yakhe yokubana ke ingamthathi le injury imphelelise ngendawo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ngakumbi phaa kwizistrikers, ngoba uSilva phaa ingathi ufuna uyivala indawo. Kanti ke ngelaa xesha wayesayinwe ngomnye wabadlali ke owaye ngathi ngumdlali omkhulu njengoba iKaizer Chiefs yayisayina ke aba badlali xa kuzoqala le sizini. Wonke umntu amathemba wayewaphosile phaa kweyiGhodaro. Eneneni ke nangenyaniso ke baphulaphuli ke singathethi kakubi ngomntwana womntu, uyadlala xa efakwe ebaleni umfana omdala. Touches zakhe zintle kakhulu, runs zakhe zintle kakhulu, ziyamxela into yokubana ke sistriker noko esinobuzaza, sistriker noko esiphezulu, sikudidi eliphezulu umfana omdala. Qha ke uye wanebhadi lokubana abe akakafaka amanqaku phantsi kweBetway Premiership xa elimala ke ngoku ekubeni ke kukho noDa Silva phaa. Loo nto ke ayimenzi into yokubana asebenze nzima ukubuyela kwindawo yakhe, kodwa ke kwawubonakala ngoba ke iimetshi zeligi ziseninzi kakhulu ezishiyekileyo. Umfana omdala ke usenophila abuyele aphinde athathe apho ke ebeyeke khona. Masinithele qhuphe nje ngoyiGhodaro umfana omdala uzothi ga ngoku akakabi nalo inqaku phaa kwiKaizer Chiefs phantsi kweBetway Premiership. Ndicinga uba ke umfana omdala inqaku wathi walifumana iKaizer Chiefs edlala phaa ne-AS Simba phantsi kweCAF Confederation Cup. Lelo nqaku umfana omdala ke owathi walifaka kwabe kokuphela kwalo. Uzothi ga ngoku imidlalo ke eseyimtsibile okanye ke imidlalo ke ethe yamshiya umfana omdala uzothi ga ngoku imidlalo eyi-8 yeKaizer Chiefs engekho uyiGhodaro. Nomqeqeshi ke weKaizer Chiefs ke ebeke wathetha ke ngoIghodaro xa ebebuzwa phaa ngoonondaba, wayicacisa ke imeko yakhe wathi uIghodaro uzawuba ngaphandle isithuba esingekeveki ezimbini okanye ukuya phaa kwesithathu ke, ngoba umfana omdala akakaqini. Umfana omdala usephantsi konyango, usephantsi kwe-injury. Injalo ke imeko ke kaIghodaro ke baphulaphula. Funeke nani ke ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.